الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في حق الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم ترك مهمته الدعوية للعلماء والدعاة في كل عصر وزمان. والحمد لله في زماننا هذا أخونا وصديقنا وحبيبنا الشيخ علي جغنا من الذين تحملوا عبء الدعوة في هذه الأمة. نرجو الله سبحانه وتعالى لنا وله العاقبة الحسنى، ونرجو أن يكون ما نقوله للناس مقبولا ويوافق ما يحبه الله ويرضاه. اللهم آمين يا رب. إنه نعم المولى ونعم النصير. Maremu, axini, o renmu, o xoxono, o yaxu, o gidan ɲaxaru, o yaxasu bisimillana, o yaxasu mamana. Bane siri golle ŋara nanti na ni serinke, la Alla i na ko mugu kube ga un nafana duna do laxara. Alla di dinan hay kata hay karunga, o fare ɲa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A di gollen dabari moxo be ga gemme Alla. A ga telle a di falle toxo kirinda maxa a do tuwaro maxa. Wa a di o kapalle ma Cheikh Ali Jagana. Awa katin kubeni ga ina xanin ɲa ken kiliya. Ga di jamma kini kurona hadamaramu de ma na a de ma kube ga Alla ni nan pa ga bole. Xasu toxo ŋa o na bismillah i kan. An bismillah ya xani naxa. An bismillah i xana ni naxa. Wala ni roga danga ebe gani Alla dona ko o suna ko ɲabe. Wona ga ebe ga gani Alla tere subhanahu wa ta'ala. Kudo na wa ke diga men milon amama ndem palle. Aro xa bismillah ndem palle. Wona ko xara o ga o programme ngani tere wala o ga bini me de ga son kam palle. Won xa mani ga ni ya to ga ni. O jamana tina Alla ni kamma mo a warame, la so, Alhamdu Ibrahima. Ibrahima So, magana ayo ma karo daga wona ko len ko. Na wona silama ko kirinde no silama ko len ko ko ma ba ko Alla dale. Ko ko ma ko ga barke mu na ga ko Alla ko. Mo ga diga ke mi ta ke ana ayo ma fara ko ko len ko. Alla mo lo ko bunga ko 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 len ko. Ke ngana dangi kedde Cheikh Christian de Gaya. Wona diga men tina baya, tampile ni sime. Ano kuji fata, mana ko mo ra pedde pedde ni pedde. Pedde pedde gro ri sa to ga ta mo ga ta ni. Aka ko man ne, aka ko kan hadi, aka ko man ne kamma, an milina man ne daga. Kengana dangi, wona tiɲe kala Cheikhna Cheikh Ali Jagana, lere ko taxande, wona bentinayi, ano kidi fata, a gam na ke ko da a ni, pisron, a ni pisre, wala pisron ta, al ihsan, pisron ta, ina no ko wala salama ko, ana ko ko ko, a ga ko ko ni wala ko da, ken ro ga diga ni ma, ga diga ni ma, salama, sendi, a xana diga mo ma kube ga tengene, kete ke ga mo be, ya haba Almania, ana ko ko da, ken do na sere ni Alla ni kama, ko na la ni ko ga na, ken na ga na, ken na ga ni Ibrahima Cissé, Ibrahima So, ana ko ko da min ayat dhikr hakim, khamsu daqaiq. جزاكم الله خيرا. ونرجو ونرجو وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم. فيكم، أحسن الله إليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. O do xaranŋoni kuɲi, a do masireni kuɲi. O da siyalun duran kuɲi, bigi ɲi ŋana gi ma tambana ɲi mo ya ta. O do maanu, a do gana, o do xasu kuɲi, a do babanu, o do gidan do xasu kuɲi la. O yambe kama, a do kiyen amano, ni o xasu yambe do wata la. Alhamdulillah, association ke a tawo ke a te Sénégal et France, mais xa demande ba section woye, o ko ande section Sénégal. Donc section Sénégal ke, ama mu ngel dan dan ko hakati ndame baka. Ay, Ousseynou Mbacké Touba, an président ke Batambe. Ado Maimouna Diamba, ala Côte d'Ivoire ba hakati de. Ado Yahya Kamara, Batambe na secrétaire général. Ado Jeba Sandi Dora na Batambe. Ado Abdoulaye Diamba, an commissaire on, ado Ali Cissé, an trésorier, Kefin Samba Cissé, Abatambe. Ado Ali Cissé, ay wala Cissé Bani, ya, inu, ka wala ya, a haka tani baka wala wa ku président. Donc, kinga dangi, comme ko mo ko diga ni mana, c'est na France ya. Inshallah, o kapata ma gen Mohamed Cissé. Donc, awa ni inshallah, mo ga diga ni ni, ana ke ti présentation de mani de l'association ke, ado présentation ga jamaanu be, inshallah, ana ke détail de mani. Wala dum kapata ma ni Adama Madan Sabo, wa ni ke ti Jordanie. Donc, association ke a kuni yan an président, mais a voyage ko bunda. Donc, o da sange ɲa imangi na ken kam. Ya alhamdulillah, wa kin hadana, idan aqulu lakum ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Wa kin hadana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soninko ŋa ri kebe ko, i salinga. Laxalan bambana ni no, laxalan ni nan ko. Sere su ga kawande ko, siren de, mirin kan ni mulla. An ga mulla nan de kat Cheikh Ali Diaga. Sere su ga diga ne ko param pere mirin kan ni mulla. An ga mulla nan de kat Cheikh Ali Diaga. Conférence ke be a ga suganu da a ga ni al-ihsan. Suwe, ti siriɲaŋe, sirondinde, a suwano. Allah yimme da kun kamani jati, nan Allah wa katini ti sironda wala ti siriɲaŋa. وأن الله لمع المحسنين. Allah to da ma di, وأحسنوا, a siro. A do ɲa, a tonjo. Arjanna lil muhsinin, arjanna da ti siriɲaŋa ɲa. Jahannaba lil bukhala, Cheikh Ali awa fi fana fi siriɲaŋe kebe, a ko do ŋa kebe, a ga fana ɲa kube ni danga. Mane bara da ni ɲaŋa ga kiyama ko, Allah ga kama. Cheikh Ali, an bayi, a ga bayi, wa ta ni dana. Wa Allah daga subhanahu wa ta'ala, a ga nan ne lenga ta, an ga konko, an ga mulana ko, a ga no ga to wa ni ko ga konko, ko ga mulana ko. A ga no ga ni ɲa, mina ni ɲa, digane na ma. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. الحمد لله ذي المن والكرم والإحسان، وهو الغني المنان. أخبرنا أن جزاء الإحسان الإحسان. أحمد ربي من علينا بالإسلام والإيمان، ونشكره على نعمة الأمن والأمان، ونسأله أن يحفظنا وإياكم من الفتان. وأشهد أن لا إله إلا الله، خلق الإنسان علمه البيان، وهو الواحد الديان، خالق الأمم ورب الأكوان. وأشهد أن محمدا رسول الله، سيد ولد عدنان، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، وعلى آله وصحبه خير صحب وفرسان، والتابعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم يجمع الله الإنس والجان. أما بعد، فيقول الحق تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة. أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وقال تعالى: إن الله يأمر يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقال تعالى: وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله، لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وقال تعالى: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. لا إله إلا الله. أحسن إلى الناس تستعبد قلوبهم، فطالما استعبد الإنسان إحسان. من جاد بالمال مال الناس قاطبة إليه والمال للإنسان فتان. أحسن إذا كان إمكان ومقدرة، فلن يدوم على الإنسان إمكان. حياك من لم تكن ترجو تحيته، لولا الدراهم ما حياك إنسان. Allah go daga dema. O da Allah tiga jalla wa ala. O da ke taxe yeddina sata a da koyoyi a do tawandayi. Arna gollu ɲa xalasiye kamma. Lenki Alhadi jimini hanan 26. Hijiriya nga 1444. A ga gemu le 3 février 2019. O ga hobe konno muqaddima nga kenni. نشكر جميع الحاضرين رجالا ونساء. Kana yambo maxa tarde ɲa. Sere wo sere ga tawe yere, an da an paju ɲa wara an gari. An mari yere nan danna digami mugu an care an ga ma mugu. Hara ga nani an gara ke ɲa simma, o kunati an torombe. An mari yere nan to ho konno tuwana bada ga mako. O na tuwana ka su diga mun ba ne ya sage. Donc an gari yere, o den ara koyoyi nan danga Allah munda, an ga baraje munda, an go buha munda. Tuwana ɲa ga benni, Allah ga terinkana. Sere su ga ra muhadara nga awa munda. Sere su ga tawe yere, i go yaxare, lemine xirise, o da sumama lew umuma, wa bil khusus, spécialement, benu siginten ga do jamuiya ke batte, ke conférence, i go haga tawe, a da mugu a radio ɲayi walla siti a tawe, xa terende ke, alo nan bakke, sali murunde, nan da yatu sugu sagata, soro an cigi kenga, o da kulla gani dura lagani dura mama, o bil akhas kenni kandiya, Cheikh Adama Sakho nan bugu hunare, anda yere gawa yere, aya place na yere. Nan bugu hunare, saso kunda ga Jordani. Toxore, Adama Kamara, Bouanchi, Murtani, ya hay kaxulin karanga, aya nda a batte ŋutu na wutu. Ibrahima So, ali axi Bakari Dara nan bugu balu, ado sere wo sere ga ka haxay, golle ke dabarinde, o di sumama, o di ɲaga, haqqey, Allah gana gollu ɲaxalasiye kamma. Wa bil akhassil akhassi, o na soro daga na kulla ga ni duran xerexere, ni duran mama, Cheikh Sadio Cissé, Soninko misiden xirise. Hara ga ne nda ga nta gemme, an su nda ga de ngunde, inshallah. Yes, nda ya kenya ya. Yo, ntin ka ga ɲaxare de ga Murtani, a kisimare ɲare. Yaxare ntin dambu ndan kaso, a di nge munda, ne to kamma ga. Donc, iyo, nda to ke semba. Hara ga ne nda ga de ngunde ɲa ga ne. Na mama, Allah gana baraji xeeriya. Ay na'am. ke, masha Allah, wala quwwata illa billah. A do, o yimmenu gida do axi, Cheikh Haruna Samassa, hafidahullah wa ra'ahu. O da mama, a do, o axin do xaranmoxo do xa na silli timmera. N ga da ken toxon caha moxo be yere, n ti silli timmera kebe ga ɲi ga da xanu i nta we, o xa ga da xanu a nta we, xabari Allah ma ra kutu ma simanantari. Lemunu nga jofay a lo juru koni, i deben taxe ɲa hay lenkiya. Yala huma da ken taxe a bayi ba, ma da jewondiya a ga ɲi mo yere, a tuga do nga Allah maxa jalla wa. N gida di men ɲangen din xana, a din xaranmoxo, ordinateur in kara, Mamu Lamini ga samma, billahi minna ɲamu. N ga ri Dakar n tanga je o moxo o moxo, ke ga samma i go ken din Allah. Cheikh. N portable ŋa na boru n kini na ya. Kebe muhadara na nabari ma téléphone ga da wari min na ɲi yerne escalier ke. Allah ga na xa baraji xeeriya. Ibrahima Janqa, ɲaxamala ngullu xirise. Sere su ga tawe. O da su mama Cheikh. Allah ga na xa baraji xeera. La ilaha illallah. Fa ya ahbaru dawratina jami'an. Fa hubbukum masuban fil irami. جزاكم ربكم جنات عدن مع الطلاب في قمم المقام، ورب العرش يجمعنا وأنتم بدار كرامة أغزى المرام. إلى طلاب دورتنا خطابي، فروموا العلم مع حسن انسجام، وصحة نية لله دوما من الدنيا إلى يوم القيام. فجدوا فيه ليلا مع النهار، وذلك أنه أعلى وسام. بسم الله الرحمن الرحيم. Xaranŋen jonpeti kamanen toxo, la ilaha illallah. بسم الله الرحمن الرحيم. Hijiben jonpeti kamanen toxo ŋa. Sere su ga tayo danke xibare, nduwa xa su da ay na xa ɲa tuwana. Xa ga be gani xa ga na ken muguta, xa na duwinda ay ni ɲa tuwana. Sere be gari tayo danke xibare, duwi su da xa su su do baraje. Xa ga be gani gwada kebe mundaxa, xa nan du da o xa su do baraje. E gellinga da ke xasida bagandi, gabe duwinda ay ni ɲa tuwana. Nxa be gani, insha Allahu Rabbi, minga duwa ay ni ɲa tuwana. E gellangana ki xasida terinka, yo manna to da jangana mangaremme. Nukutatul ula, muqaddiman palle, o ga kati nukuta hanabe, ila kona ga dodi ga mo hisiron taxu ɲa kamma. A toxo ke miteringa de. Hisiron taxu, nga taxu banni kiya. Toxo, yidde suma hisiron parce que hibure. Nukuta hanabe ga katinay kenni, hukmul ihsan. Nan ciro, tan nabure, tan tuwaxu, tan ŋaraye, tan mareye, a kitenni maniya, o na tanda wati. قال تعالى: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Allah dali ga siro, Allah wa siron taxu munda. والأمر عند الأصوليين يدل على الوجوب إلا لدليل صارف يصرفه عن الوجوب إلى الندب. Allah ga ti xa siro, a ga do ɲamaru obligatoire, ke da koy nan di siroye, be ga ma siro wa maxa dono, xanna tu nan danda wajibin gento wono. Sere ga be ga na wajibin dabari, an ga baraje kitta, a ga na wajibin toxono, يستحق العقاب. وقال تعالى, Allah dali: وقولوا للناس حسنا, xa da digan cire ɲa ko soronda. O dina ke dina sire, Allah ti i do taga في أحسن تقويم, mama ke ɲa ko. Tage moxon po sire, a do taga ke ɲa. Dinanun po sire, a da ke ɲa kinoyi. Kitabun po sire, a da ya mundo maxa. A do ɲamari antalongo, a do ɲamari hisirontaxunŋa, digamen po siro na ko serenda. I si digame mandan cirondi an koni moxo, mandan bonondi an koni moxo, futankan pullu i tanganati, an ga na di sernangani an ko nagge, an dakka. Mamma ka. Na serna an ko nagge, an dakka. Xa batunga na taxu, a ken tarde, hi halle a gari, anti a, ngari mawdo ari, non xa an dakka ba. An ga tamma ka, a ga digan bane ke hay, nagge ngari, digan bane ke a na suwa, lemine, an ga na tarangani amma wa, an baba wono ba. A sini ayiyo, a wono, walla ayi, an dano ma kundumbe. An ga na ti amma kina wono ba. A ga nda ga ɲan baxay de, pourtant digan bane ke hay. Donc, si surontaxu ni wajibi ɲa yi. Annabi ɲimmen jaabi, فيما روى البخاري وغيره. Annabi jaabi, إن الله كتب الإحسان على كل شيء. فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة. Annabi jaabi, Alla, a da hi surontaxu ɲa wajibindi ho ho di, haro ga ni daballa ga na xurusi, a da mundo maxa karinde ke, o na raga na sirondiya. Labol lingondi, moxo be gan xawa, a na jewo kalla. Maxa daban xurusi, daba bane ɲaxe ŋa ŋa a jotini a kanna. Nuxu taxanan ni keni, o ni jewo dango karama. Bawo tuwano, i kumpa junga kebe, an ga na honko sase nan digorna a dabari, usulu ngumu, i wurunu kata kite, a kite ɲa yi. الأحكام الخمسة التكليفية, i wurunu kata kite ɲa, donc o da wari, hi surontaxu wajibi ɲa ni. O na ri kata axinu, nuxuta hillandi ŋa, الحث على الإحسان. Hinu benu ga koyinoyi, no ɲamari, katta hi sirontaxu ŋa na dabari. Awwalan, hi hana be ga sere ɲamarni, na kura sinkinaŋa, an nan ciro, ti kebe ga maxa, an diga moxon nan ciro, an golli moxon nan ciro, an dan kagu ɲaxarun naxa, an dan lemmun naxa, an dan taxan lemmun naxa. Fi fana fana be ga a ɲamarni kenŋa ga koyinaŋa, ndanda tahana ke a toxo ke yimme a liŋen. Duna hi sire su, duna hi su, i ga na ho siren ga haya ɲaxaliniya. A, kati yaqqen siren, a ɲaxaliniya. A, tuwaxu ɲa siren, magare ɲan. Ha, naburen siren. A, tonkonden siren. Ha, tolongontaxun siren. Vraiment, i go, mareyen siren. A konti manga tabbi. Duna hi su lew, a hi sire, ken ɲan pasangu danan xoto a hi bure. Wa thaniyan, hi hillandi be ga koyinaŋa, a ga kura sinkinnaŋa, nan tan nan xawanan ciro, إخبار الله جل في علاه أنه يحب المحسنين. Alla yimme ga da ko kampato ɲeri kamma, nanti wa hi sironto munda, an da hay nan nan ga gunga. Sere be Alla ga dan xanu, ŋa na muku yaxarun ŋa, an di sankura. Duna na ke Alla maxa, laxara na ke Alla maxa, arjanna na ke Alla maxa, jahannaba na ke Alla maxa. Alla ga da sere be xanu, a toxanda maniya. Ho ho ma toxanda. Wa thalitha, hi sikkandi be ga koyinaŋa, a ga kura sinkinnaŋa, an ga xawanan ciro, الإحسان يكفر جميع ما مضى من الذنوب. Seren ga na hi sirontaxun dabari, an ga na junubu su ɲa Alla yan bana di. رواه البخاري في صحيحه. Bukhari da hilla awa i sahihun noxondi. Annabi ɲimmen jaabi kise ga kamma, من أحسن في الإسلام لم يؤاخذ بما عمل في الجاهلية. ومن أساء أخذ بالأول وبالآخر. Annabi jaabi, silamaxun ga na ri, sere be ga na siro, golli sirun dabari, a tuubi katta Alla, a ga da ho dambe ɲa sare, Alla yan bay. I tanga ɲumu, an moxo gowa. Alla ga na yanpa hadamaxu ke su maxa lew, no suru arjanna, billahi an da ho torna. A ga na su bi lew, billahi an da ho na hanay. An ga ɲumu, an ma hoguwa, a ga na an ga hogu, an ga ɲumunu. Alla ni honnan cire, a na yanpa maxa, an ga na ɲa, a ga na tuubi katta Alla. A na ɲunubu muruxa, an ga ma tuwanu na me soxi, sere ga na tuubi. A golli buruku, Alla xenbene ni buruxa baane, a ba yogoni kunti ayi, a na golli buruku hara ko ni ɲa hisiru ŋa. Wa ti fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wa rabi'a, hi naxatandi be ga koyinoy, nanti sere, an nan xawana kura siŋutu, an nan ciro, tan tuwaxu, tan nabure, tan ŋaraye, anna jaza al ihsani al ihsan. Alla ra ke ya ko. Hi sirontaxun tuga don ni hi sere ya, yaxare wo yaxare, a ga siro katta mukkuno no xar lemmu ŋa, a renmu ɲaana. Yigo, yigo, an ga ya honnan cire ŋa, Allahu jalla wa ala, a nan Qur'ana ti wa kana abuhuma saliha. Lemunun pilli xibare. A ti Musa ti ku lemunu hilli, i haba ɲi ga siro. Xirise go ŋa tu fonnan ciri xoren. Wa kuyindini, a miskinun de mana. A ti renmun da, sere be ga na pare, na Alla ɲaga xibari xote ga na ra ŋa. Daga arkannu pilli salli. An na ti Alla, n da ɲaga an ni n paba tuba. A ɲa ɲa. Xenpe ke yita. A ga na giri Alla yi, an pa ɲunŋa sirono. An nta sirono Alla ga lenmun ŋa la abadan. Yaxaren nta sirono, an lenmun ŋa bono. Yigon nta sirono, bo Alla ga ra na su halle. Ma ko ɗum be aba. Ay menti hal jazaul ihsani illa al ihsan. Hi siron to kan tuga don ni kan ka hi sire. Alla wa sirono yigo da ko da yigo an da haratu. Yi sire har ni kempi sire tuga. Anan ganta kamandu kenni Alla xannu ɲa yi de Cheikh. يقول تعالى: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Yo, فبأي آلاء آلاء ربكما تكذبان؟ وقال تعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. A ri silan kitaabun noxon di, Abubakar Siddiqi, mungu do kafiri su ga ɲi, a ga sigi, a ro saybanu ku ga me jihadini, a kiɲa Abubakari, a koro Abubakari kana, ta de mi sirono kattiya. A ri silan kitaabun noxon di Annabi, alayhi salam, ma tunga ma toron be an ga Badri kure, Abul Bakhtari, ken ni kafiri xoja ga ɲi Makka. Annabi ti gelli xa da ga na gemu jihadun kurandi, xa maxa kari xa dalli, parce que o ga ɲi Makka dimma be, a siro kattinga sir amar, hari kafiri. Annabi faga tugana, a hi sintu ga te hi sire, i daga, i daga, i dari. Masha Allah, wala quwwata. I da gari, i ga da wari, a wa i ta Allah fara sennen to maxan kari. Bo ande mi tambu sire loniya, i ga ɲi Makka dimma, hasa ke o maxan kari, a ti gella xa gi kapalle make xa walla xa nta xa kar. I ta Allah fara nda ɲa ko ama ken ko de. A wa ti i ra nta na walla da xa yi do xa ga Annabi sagata, a ni ke wara xa ni kapalle man kari, i ɲa kapalle mbure. A ga ra nta kiɲini kapalle make xa yi nanti xa wa karini, i ga siki ga xa hayini, il faut na défendre ya. An ga tu xabe ŋa ne wullendi, wulle ɲaxe, a ti ni suttente ni. A ti ya kiɲa kapalle manga, a ti a défendre ni, i di su kari. I ti Annabi tonko pala, Annabi a ɲigo, o da wari de. Xa ke da gollu i ta ke kunduwa, a ti Allah ma kande xana da. Jubairi bun Bata, ke ga ri siran kitaabun noxon. Ken ni al Yahudiya xoti ay. I ga jira ga ni kahume i di gari. Sabitu bun Qaisi bun Shamasi, a ta Allah fara senne, Jubairi bun Bata, gama kori maxa ken kari, an na raga, a na faylan tuga, a siro kattinga kota yego, o na hi siren tuga. Annabi jaabi talibon daga daga kono da. Kadar. Yogo wotonga sellanga 81 996 P. Mitsubishi ɲa. Allah bagani. Edi yogo wotonga sellanga 81 aro kitu karta ne. 96. 96 P. A ga dingira be ya, anta sigira ya, amma ka soron jene. Jubairi bun Bata, Annabi ti dalli da gari, a wa ti saybanun ti ande mi sirona katta se ko la hangallo maxan kari. A wa ti Muhammadu, an ga na i go sa ɲamandi, an ga ni nge warawo. Ɲaxundille manda kullaga. Haribi, haribi Annabi, hari sata an bingara, Annabi ti, xa da yaxundare mun toxo maxa. A ti Annabi ŋa ni ɲaxun toxi maxa, an dille mun toxi maxa, naburun cu waxa maxa. Est-ce que an da ho ɲa? Annabi ti, xa da naburun caga. Annabi ŋa ni ɲaxun kininŋa, an di naburun kininŋa, ɲiɲo an di wutu, haribi ho ma toxo, har sa ho toxo, Annabi ti xa da ɲiɲon toxo maxa. A ti bo Muhammadu tonŋu tonŋu, n kapalle muku bin xoya daga i xa. A ti wa jahannaba, i daga, a wa ti ma Annabi n kari, n ga mun de ga no be, nan da giɲino. Allah ma kande xana da. Hi sirontaxun tuga don ni hi sire. Wa khamisa, hi karagandi be ga hi sire, hi karagandi be ga kura sinkinna ŋa nan xawanan ciro, anna al ahwala fi dunya la yadumu. Duna ali hala bayinta toxadi. Tanga maxa lenki xusa siro wa karama. Kata be lagarno dugutanga. Hadisen di igtanimu khamsan qabla khamsin. Nabure ya ga maxa a na xa ha, an ta tugu mani manna ɲa korinde ma kundumbe. Saha ɲa ga maxa Allah batu, an ta tugu mani manna ri wati. Maxa tankinai, igtanimu khamsan qabla khamsin. Shababaka qabla haramika, al hadith. Donc, kuna kura sinya kinnanga, nan dan nan xawanan ciro, siro yen kadi. Ay ti naburin xibare mbane de. Qur'ana ti har digamen bo siron ko soronna. Arayen po siron ko soronda. Soron ŋa ra killen po sire. Siro kattankagu ɲaxare. Yaxare. Siro kattankagu ɲigo. Siro kattangol ɲallemmo. Siro kattantaxallemmo. Ke surna ihsanu noxo ɲadi. An nan ciro katta Allah yimme batunden laxendi mogariya. Nuqtatu thalitha, nuqta sikkandi mbay ke ɲani, aqsamul ihsan, hi sirontaxun taxandiye, a taxandi fillo bane. Al ihsanu fil ibada, wal ihsanu ila nas. Nan ciro katta Allah yi, Allah mbatten noxo, a wada ken hadisa noxondi, an ta'budallaha ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. An ga na ɲi Allah battan, Allah mbatte ke an na raga na gemundi, filla kappe maxa ray, wasiye maxa ray, du koyindaxu maxa ray, an na maxa Allah do sere kahu, Allah yimme ti ana aghna shuraka ani shirki, an golle ɲa Allah bane ya da, an nan kanay, na ɲaxo wa yaxe ɲananga, Gella ga na ɲimanu ma fore, nan kiɲe ke laxe, na ɲa xawa yaxe ŋaŋa, an na tu ke nanti Alla ke ɲaxe ɲa. Gella ɲimanu ŋa ma fore, na ɲa xo an ɲaxe ŋa Alla yi, an na tu nanti Alla ke ɲaxe, لا يخفى على الله شيء في الأرض ولا في السماء. Ho ho nta muxu Alla yi kammu ke noxondi, a do ŋiɲen noxondi. الإحسان, ken ni الإحسان في العبادة، أما الإحسان إلى الناس, ken ke معروف. Nan ciro katta soronŋa, ke be ga nta gemmanŋa, a nta gemme soronŋa de. Mati gella ga na ɲa yigandin kara, cebu jeni, an ke nta kemmon, an ke na salati ɲamonda, ken ke d'accord. Xa o ga na girno, an ga tuxa katti an nan dagu sere hal, sere nda gam palle nan maxanje, alinganda. An xa ga wutinke kamma. An ta lingin xana. Seren kiɲan kagu ɲaxare, an ta munda, an ta wani xallu ŋalla. Seren kiɲan naburey, an ta munda, an ta wani naburu ŋalla. An na xencina ɲimmeya. I tanga nani gu sere in kollan ɲindey, sere in kollan pate, an nan kittello an ɲimme in kollan. Donc, kembiri keta axinu, siro ke taxandini hillo ay, nan ciro Alla mbattu noxo, a do nan ciro, masha Allah, o do soron naxa, ku hilli banu be sugadi wajibi ŋay, mustahabbu ŋay. Siro ye ga wadi sere ŋa ɲana, ken nan kama wajibi ɲa. Siro ye ga wadi an ŋa ɲana, wajibi he ken ni mustahabbu ɲay. Xa xoni ke an dani misine de, sugananti اجرأ جميلا، اجرأ جميلا. An na hisire laga, an na raga, an na raga, an na soxo. فلن يضيع، اجرأ جميلا ولو في غير موضعه، فلن يضيع جميل أينما زرع. إن الجميل وإن طال الزمان به، فليس يحصده إلا الذي زرعه. نقطة الرابعة، o ga kacini axinu hina ga tanni be, ken ɲa ni أنواع الإحسان أو صورها. Hisirontaxu moxo, o tanda hisirontaxu katta Alla, a do hisirontaxu katta soro, hisirontaxu ɲana timmani do maniya. A ga be ɲani ko tanda annabi ti Alla, a da hisirontaxu njaha ho ho dambedi. Hari karinde, hisirontaxu a da raga na sahadi. Donc, ho hana, an na hisirontaxu ndabari katta Alla. والثاني hillandi, الإحسان إلى الوالدين, nan ciro katta saranon billi. An ga na siro katta Alla, amma siro katta saranon billi, hari bi ho toxo. Wandi soro, an ken do kuɲagay. Wandi an ɲimme soro, an do kundey. An ɲimme ma, an da buttume, an paba, an da buttume, an paba nta har sagan kilinan kaba hoye, an ke ma siroye dabari. Étape par étape ɲa. Aw tan joronya, maxa tinda ko xara o gu soro ko, he, o gu soro ko. Non, o soro ku maɲa, an ba ko nin kebe da, an ɲin xa soro moxon tuwa. Problème ke hanu mene Cheikh, mata an joro njirendi, mati ma siro, an ti n ke xa soro moxon tu, a do xadi hara ga na an joro nga maɲa. Alla nta bakkan joro ko an ga kapinge. Ke a ra ɲi n golla. Hara an joro nga maɲa, kibaru ga na katanga, xeerunu yogonu wadi, i na an joro ɲa dirine. Bone yogonu wadi, i na an joro ɲa tirine. Faranjenun di, les amis on a choisi, mais les familles on a subi. Mais ɲanŋu, a kunko an na kuncu wasiniya. An ɲigo moxo, woyo, sasa ke, sasa ke, ndo ken ta xibaru wa. Ke heti serey, xa an xabila moxo, woy, sasa ke, moxo xabila, an na minna. Kan xabila tala. An to kan xabila ke yani. Siro katta an xabila. والثالث sikkandi, الإحسان إلى الجار. Nan siro katta taxallemma. Ke ga kahini, sirontaxu ɲa. Nan siro katiyani na ha, an na maxi toro, i kun ga nan toro, an na muɲi. Al-Hasan Basri, rahimahullah. Taxallemma yogo ɲa maxa Yahudiya ɲa. A ga na a kagu ɲaxaru ŋa na iramu wanki, ga na xollo ɲanki. Ɲagame ke, i na jokkoti a xoje ɲa. Nan baxa i ta na toɲa. A daga loho ɲa taxundi, ɲagame ke do jimixen tonkane. A ga na fogu, talibo nari wutu, i na dagi joxo. Kundu ɲaɲi ta kota bane geta, Hasan Basri, a ku sakka ji, a toyi. Taxallemma ke ta ga na kundu sigin daga kuyi. A ga ro a xojendi time. Ti xaramoxo man naxa maxe. Xa jara ga n ga ɲanxenu ba ma huguwa. A ti ayi. Anta a wara ki micro de, des fois. Anta mo watu. Masha Allah. C'est bon. Naam. A ti, man, a ti, nono, jaraga maxe nu de, an kore ke ga na ɲagamo be nu wutu gi hittana katto yere. A ti, ça fait depuis combien des années xa ga ke, a ti sino 10 i rigi. Al Yahudiya ke ti, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد. Gannin tuwano, i na soron xiri, ti tuwaxu. I na xo soron na ro diina ŋa, ti kawandun cabu. Soron na ro diina ŋa, ti jikkun cabu. Soro na ro diina ŋa, i ga di wari baane ga moxo be de. Ahmada bun Hanbali baane, i ta a ga fati kota be 70000 alyahudiyan silamaxu. 70000 yaxare an dawe baane ke, i gum pakke soro ma hari tambi, nan cina kunkundu kondi. والرابع, naxatandi, الإحسان إلى اليتامى والمساكين. Nan cino kata alyatimu, a do fondanŋu. Sere go a ti annabi ke de, i sondo me ɲanka wana bireno. A ti alyatime ɲin kollan moso, miskini an na yigandi, ken padi se رواه أحمد. والخامس karagandi, الإحسان في المعاملات. Nan ciro katta me goliɲallen maxu. Association ngollu, o taxan lemmo, ando benu ga jagundini, nan ciro katta me, xana yo hay me kamo hay jagundini, ngilu ngi ɲimmen. Ken xura. An ga nan kiti ɲaxin kallun kamma ma butu. Misilimun duru ɲa hay ke sel. Hatta o kiɲe degere i zaza, kahirnu ŋa na xobe xobe xoboyi, o kilun taxunde. O yimme duru o kilu mataxu. An ga na ni Faransinu walla hari Senegal yeren kunne. Masha Allah, la quwwata illa billahi. Tubabu ɲagani woton xobanŋa. Daga mpaju. Bi ijinil malikil allam, an ga ɲini jamu. Xa mamma, suraqe, an ga na, a ga ra ko nan di kebe woto ke, an ga na ke ɲa yi, an ga na ke ɲa yi, ke ɲa na ɲunu. Pili barana ɲini a kundu heti. Ama golle moxo ba. O ga na labo nta xume xannen ŋa, o nta bakka me xannen ŋa. والسابع ɲerundi, الإحسان في الكلام, nan ciro katta me digalle maxo no, o nda taxu batu ŋa, réunion, o maxa me digan buru, digan ciren ko, digan ŋereɲeŋe maxa ko, kahinde maxa ko, naam, Allah dali, وقولوا للناس حسنا. والثامن, segundin pay, الإحسان في الجدل, hari kutande, ando sere ŋa re me kutana, masi Alla kamma. Bo ken ken ro dina ke no ko ɲayi, kutandi moxo laga na haram boron, maxa ne xay. Maxa baji, i kuma xara. An ke ŋa xara moxo wo moxo, ay go xa maxa an xa ma xara. Ma kundu heba. Iyo, i ti de na maxa so i gu deppe, ba ma xoro hina. An ta du i ga na xoro, mi xa wadde hono. Hari kutande, Qur'ana do ɲamariya, o na hisire ɲa komeda. والتاسع kabundi, الإحسان إلى الحيوان. Hari, hommumu dabanu, o nan ciro kattiya. Naam, nuxuta karagandi axinu, ke muhadara be kundo, haga ɲimayi kundu. Ke muhadara be kundo ga da me ɲayi, ke yimme hay hisirontaxu yogo ay. Cheikh Makem. Ke yimme hay hisirontaxu yogo ay. Bawo, a ga da xirinde ke ɲimi. No kawandu ku terinka, hisirontaxu ɲa. Na xirinde ke ɲimi, hisirontaxu ɲa. Na lo association ke noxo, hisirontaxu ɲa. Association tanu benu ga gidi, a su hisirontaxu, bawo an nan pakkati ke ya kinni soronŋa. An nan pakkilu ko a kinni soronŋa. An nan nabure ke ya kinni soronŋa. Ke sunte kahini hisirontaxu ɲa yi ba, kembire axinu. Nabure ke roxo ba gabo ba, nabure ke ke. Masha Allah, la quwwata illa billah. Genni ho ay, xabari ho he. Association ke ga taxu France be kun na ga da ko. Kun da ɲa 20 euros wa sinandi, 20 euro. Axa singol ɲaŋana. Ken na ma xalisi yay. Yogoro wa, sino 10 tugana, a na ragi haju. Sénégal ngo a katta xati manami, a xa ma di 5000 francs. 5000, hein? 3000 francs. Dak tayib. A ga na sine ke xalle ke 5000. Allah wa sino 10 tugana, a na raga an pajunŋa. Mais non, an ɲimme xotte ke. An pakkilu ku, an ŋarayi ku, o hajun na ko. Kebe kundu, axino go tawe kundu, xa da xa hajunu ɲa wara, xa da xa fakatinu ŋara, xa da xa tayminne ŋara, o da xa mama ti xa ga hadar no terinka, o da xa mama xa ga ri tawe ke jamanu kundu, ke su ka hini. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. Xasu toxo, o yo axu ke, o mamana a gado simmani do golle battenŋa a xoore ŋa lislamaxu noxo. O ga na fa lislamaxu mumantuni sure, na fawrani kuyeɲa, o kini. Har salle kuye ŋa noxo. An ga jikke do kan ga salle direge, kuyeɲa. Hakati kebe an ga saline, kuyeɲa. Yan Allah o kisi ɲaŋana mila alhalan. Axi jagana ali ando simando keɲa batte. Wona ko fo gollunŋa nanti salle bane me wote o do Allah na. Sume bane me wote o do Allah na. O do Allah na xa. Won calli, won tumi, xa on tiro xa. Bal surenke fini imanankaxun tombo ɲa, wala silamaxun tombo sikkandi. Juru geri kati annabi ga tirindi, silamaxun ni manne. Imanankaxun ni manne, a tirindi al ihsan. Sureni man. An na Allah bogu ko a ɲaxen ŋa yi, sela ɲaxen ga nta Allah, Allah ke ɲaxen ŋa. Mana an nan tinto kati Allah alhalan. An ga no kusando Allah na ɲa don. Cheikh Ala do simandi ken. Ken do nan do hona siren ka buno. Fo fay no ma siro ɲa na ko fo gabe mun ŋa yi. O nta daga. O ga na gaja na muru katime na liŋo. Na manti Allah ya. Xa an ko ko gabe ma. O ga na gaja, o yimen ko, o yimen semben talanti seytaane. Gaja ngela. An do sere ga na gaja. Ko ndawa an do sere na. An ken be tina ga wo katte an ga ni a yam ma an ga ko inda. An ga la ma mo be. An ga la ma ko an ga na ko. Ko to samuru katte an ga na. Xa wo mugu ken, o mu ken ka to wole. Wo tina rani ke, a teɲi ke, a teɲi ke. No, ken se dana, o nan baka ke. Siren paya o mun ŋa yi. Foya maxa, yogo ni foya maxa dan kuma. Ah, n ga ni tampe ma, kuma hari fala. N na ko de ni. La. Allah faaren jaabi, sonne ni, sere be ga na kuma na kama ko. Sere be ga na kuma na kama. I be ga na ana kama ko an ke na to kata ka. Won kuma ko ko. Idan sire, hempante ga ta sire ba. A to ni sire. A ga bi bosu an ra ko nan sire. To. A ga bo bosu an na mo. Kebe xana na wari. Xatu ko Cheikh Al Nawawi, ko to na wa hawa da ko ma tiru fili bani ya ko tiru bani, ya ko tiru bani Cheikh Al Nawawi, ke do na ko ane da, ko nan la ga la na hatta ko ya inshallah ko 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 la ta ni ti ko na ga la ta ke be so fili wala tiru fili ya ko na ba ko na ba ko a ko bana ya ko Cheikh Al Nawawi, a na ɲa a conférence ke ko ni ga ma, amma ba ko. I be ga na ko na conférence ko na daga ka Cheikh. Jazakumullahu khair wa ahlan wa sahlan wa marhaban. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Xana ya bi ko xanne ke ya ga te ya. Ha, ke de ga te ni. An mi ko na. Ke de ga te ni. Ke ni. Diga ba. Igu ma do ya. Siro taxu lenki. An xoto, an kota, an xoto. Igu ko ya. Bawo o yi na ti ya xare. Fo kebe, xa ga na ɲa ko ko da se ga na ko do ya xare. An bolo xana ye ko sika. E pale, usa kebe ga taw. A yi ga na ma wa ya ba. Bugu Sise ga Kida FM. Kida FM. A ti ga ko. O na ko ni wa. O be ga ta na ma yo ka ko ni ka ta sa ko sa a do ti. O do ku ga la do. Ke ku ma ke le ga ni ya na. Kida FM o le ga ko. O le ga ya ko. Ka fa ko. Ye ma so te ya. Merci beaucoup. Merci. C'est noté, c'est vrai. Donc, a da, a na tirinde muku. A di, a ko, i soronta ko yaxarun do yugun kara, a xotani ko kara. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. O na xusa profite, o ga ɲi ga mungu soro be no ga mi toxon ko. Allah wa tundi sahaxa. A ga ke ga do kilu ŋara kamma, ɲi ga da hari ke ɲimme saha. A radio mbiru ga da ga dema, bar ke ga mana sank nan doni mama. Ya no me Allah ho nga be xanu an pakilen na raga, an pakilen na ri kambi baka kamma. A do a riye go Madalla Gakku. I go ɲaxare Madalla Gakku. O gida ɲaxare Madalla Gakku. I jonga me ɲe ɲana ko mbe ɲana. O da mama o da xanta, a xi jaraso. I side ke gole ɲaŋana ɲani. Allah gana doxoton da xoore. Masire wara ngara wakkilini an pajun nan bono. Do misilmon pajun ŋa na ke jaraso baga. Allah gana baraji xeere. Modi Silla, o da xanto da mama, jazahumullahu khairan. O ga ma be du toxon ko, xana tuna ndora kumpina mama, kuturun kane. Jewoyen di moxo sonto mungunu o journaliste ŋa. Ay taxonin kane. Mamadou Sissako. Mugu Futa Sorin. O na xana ndaxu kammu kemi. A do dibugume, Haruna Konnate. Jazahumullahu khaira. A ga da question be ko sasa axi ke, o da ɲaga haqqe Jida FM. O de mundi maxa haqqe, kemi maxa wa ɲaana, i ga mundu, i ga kemmu ku rotaren. Yo, hadamaren me nta xora futu futu xedangani. O da question mugu a ti i gundo yaxaru. Hi siri ɲangen xoten na konu kamma, mama ke, mama ke a tirinde. Haqiqatan, o ra nta kitini globalement kundu, umuman. Nan da xoten na kuwa kamma, nan xoto ku kamma. Xa an ga na hayindi haqqatini yogonu. An dina xo, a ne ne yaxaru ɲa kammana, a ne ne yaxaru ɲa maxa nan xoto. A ɲi me na ɲarabini ta, an nan bayini. Alla ngolle nga na giri, surtout fo bagande, gelli yere, ma karanu, yaxaru nga fo be kunni yigun ta kinni. O ga na ti muhadara liye, a ga banga be yaxaru ɲa, nga bono nan xoto igun. I ya lini hane nan xoto igun. Xadi yi kunganta dimme sudi ken dimma, ken dimme nexulu. I yan tampiɲi nan xoto, ya ga na hari xempe soronde ke do, daga na liye ke, i ya kittun na ŋasanta oyi. An ga ra kebe ganda tongu ɲa ko, seytaane nje woroni ya di xadi. Ken ken ba yaxaraxu ke ali hana, moxo ɲa da. Xa ke kundu sasa, o ma ti nanti xo in xoto igon cuyi de. An na igu yogonu ɲani, fo nan ciru ɲani, xabari, i ga tini usulu fiqhi, i ga tini الحكم للغالب لا للنادر. Nke taxa sinden ken da di nkoro sinde. A ra wa ɲaana kuna torompaye, hi siri ɲange, a ne ne yaxaru ɲa maxa nan xoto igu. An ga na hari karno hay ganni, hari sasa yimme, sadaxa ɲaga nan ga na sigi fi sabilillah, yaxaren bina ɲogona, ho kinni. Seren, i ga na sere sire ŋari, i ga na tuwana ŋari, i hina ɲogona, sadaxindini, ku do lemmen xa na ɲaxo kare. Ku ku ɲogonu ku maxa taji nanti kantu a nanti, ku kan bay kini ata, رواه علي جنغنا وصححه هارون سامسا. والله أعلى وأعلم. وحققه الشيخ سلي. Yo. Jazakallah. Su'al tani. Aywa. Nan ciro kati kafir ni. Ken ka kidani ma. A ti tirni hilani be ga yere kemi nan ciro katta kafirunu ŋa. Haqiqatan nan ciro katta kafirunu ŋa. O ga na kita Cheikh Sille ga na mana ke jabini. O ge moy buru. Cheikh, تفضل إن شاء الله. تفضل، تفضل. الإكرام لا يرد. Ke kafiri be o da jama, o mare na kama, o woni tere ke ko wa silam, o siro da ma ko wa silam. Kafiri kana ni ma la ni na ko ken na ma, ni do na do no, ni do ni kam no ni ma ke ni ma ke. Ma ke ni. Ken ka ko tere ke ko ya ko na ni tere. Siro da ma ko wa silam. Kafiri o ke ke ya na, a ro na ni. Ken na, o ko siro da ko ni ke. Su'al tana. Aw, nda sippa ko a ɲeme. La bo. Quoi? Association ke hadafu na mana da men. Ok. كان يسأل عن أهداف الجمعية. Naam, a ti tirinde nde be ga yere ken ya, association ke hadafu ni maniya, a bitti. Association ke taxu ti maniya. Ana mun na maniya dabari. Ana mun na maniya dabari. Association ke mun, ana mun na maniya dabari. Yo, o da digame ke ya de hondi kudo faqati ke na wasiye hoyndi. O na ti da ke association taxunde, haqiqatan nta moxo do, a taxu moxo ke men da tu. Allahu jalla wa ala, Alla na ke ke liti kunduta. I da wutu do de mande ɲa. O de mande, hadafu ke ni ke ɲa yi, an mu ngati o bil jam'i, o de mande. Hara ga na ga taxuti ndoxo ɲa yi, ga taxuti ndoxo ɲa yi, o nda Alla ɲa ga na an kembe ku bane. O ga ma kuri an daga, tuwanon de mande, xidima, dinan xidimandanon de mande, a hadafu ke ni ke ɲa yi. Xaran kombe ke be go maxa Tambacounda pettanden ni, I no de ma raga na yurwandi, i side mbitte, i na raga na yurwandi. Poro su gabu, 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 gabu wi maxa. Dakaro noxon ni yere, ado France nu banŋe, ado noxu tana. Kite xusa taxundi keta, Haruna Gakku, Malien ɲani. Sere gabe gabe da ke association xibaaren jaxundi ŋure. Nti turunge tan na njew koto li bagande. Association hana be go ku maxa, jikki hana be go maxa katta xayi, ken ni xa go darsunu ku terin kana Alla ga baraji be kinnoy. Billahi ken na basigi xalisi. Ma kundu he. Jikki hana be tana go maxa ken balle, xa ga duwa ŋoda. Ma kundu heti. Ken bire keta, a gini kuna ke saxunde wore, sere hana da ko, hilla da ko, sikka da ko. A ta ji na terinka. Yeru wona ga umra ŋa, orra sora ŋa, no Haruna Gakku do hamme wage. Kumba, kumba, safe kundi malenu ɲa. A ti na Cheikh, an ga sos, an sitti ke zaza. A seran kontin pakke, an ga tuba ndi tambille wujuna sere. 20 000 personnes. Cheikh, a tu borna association ngere. Ndi ke dalla ko ɲi de, nda unhu wata ma ka golle. Cheikh, a ta ɲi mene ke hari 20 euros, 20 euros. Sinen di. O mati xaso de, sinen di. Cheikh, kera wa kappe me, xarla ke na dabari, a na yuruwe, xirinda non tanan kutten xerin naro, parce que o problème ŋa ni kebe, ka ho ke ano problème ŋa. Ho ho tini duran kallenya. Ho ho gama gori dura hedde. Nde tayi problème ndoro gana do gona sigi na xibaran jaxundi hamme wage wure. Aya ɲa sabo a ningira nge jubi yen kutu. Keme hiran darni o ganta sakka wure. Ne wono mutune go Cheikh. Ɲan gori ya few. O da sagundi wure haramu noxondi kembire o giri kanta karna restaurant ŋa siri. A da raye ke sagundi ŋure. O gari ke do na xibare moxon jaxundi Francine ko ŋure. Yugu sa sede laga na taxundi. Tandume sere anda me ɲi kota hana. Na kullo biron noxondi. I da muhadara laga na forome, o daga muhadara hana ɲa sali be, o kor tongono. Muhadara hillandi i da forome, an na ti ke ɲa serna bunu ke. I da kartonu ɲa wudu 20 euro. Sine ndanna ke ɲa kinni. Kudigamu kanŋe la xaminden ciren na saga dana ɲa kitten. Nganda kita Faransi o kubaru mega nere kunne. Ke digame dandaxinde liyen ni i ya kitten noxon. Xa keta komi xa ga da riti. Ay Cheikh Yusuf Kore kate tahana ke. I xusa taxundi kundu 20. Ngani Faransi. Senegal in ko ɲandin xiri na karta ŋuti da dono. A ga gemme haqqe be i ni soron telefo i na tuga. I si nono no, i ti maxa ken dabari. O ranta sini Europe ko ku 20 ŋero, karankon xa na kemme tuga ale, ale hala nun da bana. Sa so ga, o gana alahi, o na biron taxundi, jamana be gana alahi, Senegal haga da kembiro demande kunduɲa. Surtout ko mentina, o na Senegalais. Ma ke he, sere be taxunde nga xa maxa yere nga tu, o ku kontini ka hini Senegal ɲa. Nda ken ko nan xasu, moi, je suis un Gambien, je suis un Sénégalais, je suis un Mauritanien. Wala la, ma kundu he. A hada funni ke dinan de manne, no de ma da'awa ke daga moxo, a do kapalo be no ga kamana, nan xirindi katiya, soro wo de mana ke association royen ɲimme kane, soro do de ma keri yen kane, a na mpunu ke 20 euro. Kete xusa a taxundi xa xa maxa yere kunne, Adama Sakho sasa wo jurdani. A do kuda golle ke joppa nan di yomunda, Faransi ngonna kartonu mberiya. Ona ina golle ke taxundi yere, sere su semmili, sinen di. An nan kartanŋo tu ke ɲa, sinen ga na yille, an na daga an kartan changer, o da ni Cheikh Abakari Darame, an ne ga lemme ke wayere. Nin xiri muhadara nga di, min xiri muhadara ke me ka hongi maxa, kawande.com. A ga ro sagata, ndi o nan ke miya murunu. O haju ɲana nga, o seren baju nga jinga moxo be, a do yigande, ke me golle. Ɲaxamala ngullu xi sen bay taxunu, Ibrahima Janka. Janka Sama Jari. Jammu su jammu karale min gari, na Sama Jari ke baga. Sama Jari, duna taxe. Ma jammu su wara jannu karale galli ginda, na Sama Jari baga. I do xiri sun xaso ke o ri ɲimiya. A do hedde tana, kun ga keri masar, kun xa do xiri. Donc, al muhimmu, hada fu ke ke, ka ho ke taxu manan cabu ni ke ɲa yi, wujune ɲa ni semmili. Kendi gara haqqe be rondiya, an ga na re ho kinɲa gam punay, Allah ngolle ɲa yi. Wujune ke me ga nda maxa, ke be ga maxa Allah ngolle ɲa yi. Ke me me ga nda maxa, na simma an ɲi me ken xotte nga ndu maxa, jarinde nga da, ringide nga da kori moxo moxo, ante kori ni kambo ku mutu. Hari sanfara ga nda maxa, an ɲi me xotte nga maxa, li o haju nga ngaraye nga, o haju nga nduwange nga, o haju nga yigo nga, o haju nga yaxoro. O nta Allah ɲagana, golle ke xeyri nan kembe ku bane. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aywa. Question ɲana. Non, non. O gal digan be ko, on kampe. Kota fillandi, o na ti o axi Ali Jaganana Mamana Nawari. O bila ka kuma wona hakina Mamana. Digama nan ko digamu ngoy ko ya tan nan nyasoro. Wallahi, saba sa. Aga magari, ke digama biya ga ko arama nya ko. Ay. A nan cako na foko, nan cako na lato na foko, kena ya hanga soro nya. Jen sira gana ni fasangun ta ku gadanga, fasangun ta ku ko gabe na hada, habe ni. Allah gana wada hatu baraji khairiya. Amin. Allah gana tarinke ke do taxe ke wucen ke ko golle sungal qiyama ko go ha dunga golle tu, Allah gana ko golle sungal. Allahumma amin. Wona ti fedde kebe yoga taxa to ngalen. A taxu demande ɲa da. Koni demande, xaranŋanun demande. Xaraɲimbun demande. Meysinin demande. Wallah. Serilla o demande ti aray frampere. Ka aray banra ta ka sigindi. To. Allah demani tan nabure. Nabure banra ta ka sigindi. Allah demani ti nabure dangaraye ado soro. To. Ko hajuna kusi kisuwa. Aray segi be ma. Nabure gi be ma. An ɲimme xotte waya o hajunga. Nanto Allah ngola se su gana roti fofo an bakati jani. وما تقدموا لأنفسكم من خير، Allah de mane ko تجدوه، khairin duka. Yana ngar fo sire su kannan ni duka. Kalimatu من خير, yani fo su sire ngana wano. Emre su ga Allah ga kebe dan, Allah ga kebe no dandan, annana ga ni ken kama bi ikhlas, khalasi kama. Na to golle su khalasi gante, khalasi en khaliman na dabar ti Allah ya. Nga junta sere ko ngemaxa, nga junta sere me ga wala. Parce que wo ma giro ga xaranga kitabunga. Sere su gandin ko ni wona i wumma ɲa sumini, aw i muma a sumina. A kadun konto nan taw sumini, sagadun konto nan taw sumini. Allahu akbar. Limaga, a na gilli ka gana suguri, yaqen na timma, a yarxata saxandi. An da yi kuto, a na yaqen na ya ɲaxana gana ɲaxana. A kadun kon ta ko saxadun kon na timma nan ta yi kan. Ana kem mo ma ga pati. Na sere ni goli sere mo goli, Allah ni kenyam. Na angar koy so mo tanga duro mo manga, ko ta ko manga wos. Nan tin ke, an yon kin ko nan ko kare ke daga. Ka an gana dabarando Allah na gamba. Wo siran ɲaana ken noxo ŋa, Allah do ko sere da, na to sere ma wa. Soron ca kan digame, ku be gari wali, wali gari, i gara ti a kimen tum. Yan kono goli kun da bari, woni mu kun, woni ɲaati Allah. Goli sere xasun toxoto, nalla xaran noxu ni ndiyam. Andar tuwanon ti goli sere be, a baraji, a to, a baraji nge be gani, teni goli sere be a logon tengen. Loge ni manne ku be ga fo gabe, a ga kiɲen sere gabe. An gana sere de ma tuwa ko muri sa. Ar ko axun kita. An da bana dema. Ari ar xara noxo sigini. Keme xaralle ma yama. Kun keme xaralle ma ko ɲa sabu ga xara. An. Yen xaralle mo ku keme ga xaralle ma baraje sigira me wan xara. Ken keme xaralle malli bana su ar xara noxo sigini. Keme xaralle ma ken xara noxo. Baraje sigira me wan da. Ken ga Allah go to dan Qur'an noxo ŋa wala faren go to nanti golli siri bane Allah ken kamo ɲani golli siri amana pay. Ken ga golli siri be ra ga tankin. Ken me a fega xara noxu ni. To. An ga xara noxu su dema, an ga misire su dema, an ga gede su soxo, an ga kille su sirondi, sere su ga tume kire do ken batten a baraje ŋanda. A xa ga sere su tumandu du bata baraje ŋanda. Jan wona kungol xoro me a simma woni dema, la'alla la qiyama ko do baraje na walla ga no baraje ngo. Allahumma amin. Maratan ukhra wa ya fasuma mana, wa ya Sheikh Ali Jagana, wa ya mamana, wa ya fedde ke sigano, wa ya mamana i be ga ɲa sabi goro ko, wa ya mamana, wa ya nawarni, wa ya Allah kan ta ke ya do koto, wa micro kinni Sheikh Sili Timera na duwawu ɲaŋoda, ken do wona sanki, Allah ganna o da xabaraji khairi. Allahumma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Sili. شكرا يا بارك الله. أحسن، أحسن يا كما. اللهم آمين. اللهم آمين. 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 Amin. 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 اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض دينا عن المدينين. آمين. واشف مرضانا ومرضى المسلمين. آمين. وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. خيرا حياكم الله. شكر الله جميعا. الله يسلمك. بارك الله فيكم. السلام عليكم. Sama jari. Sama jari. Jumali. Anwari, golle. O kam moxo. Ba doro moxo. Anwari. Aɗa golle. Naam. حياكم الله. Kam moxo. Doro sunna aɗa golle. وعليكم السلام. Anwari, aɗa golle. شكر الله لكم. Anwari, wa hin moxo. Oɗo fondi, aɗa sugule. وعليكم السلام ورحمة الله. Aɗa golle. Jallo, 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 jallo. O kam moxo. Jallo Anwari, aɗa sugule. So Anwari, aɗa sugule. Ayna jamuña. O daga ndema. Na tawfiqiña. الله يحييكم. الله يحييكم. Anwari, Anwari. السلام عليكم. Andu golle. Andu wage, wage, wage. Jaxawru, jaxawru. Andu xoore moxo. An kisimaru. An galle xaru. O rasul. Oɗo famay. Anwari. عليكم السلام. Cheikh Anwari ko kam moxo. Anwari. سلام الله عليك. O kam moxo. وعليكم السلام والرحمة. Anwari, aɗa golle. جزاكم الله خيرا. نعم. السلام Anwari, aɗa golle. السلام عليكم. حياكم الله. O kam moxo, ka falle mo. وعليكم السلام ورحمة الله. Anwari, aɗa golle. الله يحييك. Anwari, aɗa sugule. جزاكم الله خيرا، شكر الله لكم. نعم، aɗa golle. نعم، بارك الله. Fajaranko. Anwari, aɗa golle. Anwari. حياكم الله. ربنا وعليكم السلام والرحمة. Anwari, عليكم السلام. الحمد لله. Anwari. Konnate. Manjunnaxa wallahi. Manjunnaxa ngo. Omar Sum, oɗo hondi. نعم. السلام عليكم. السلام عليكم. Wage. Jaxaw. Farme gamo. الحمد لله. ما شاء الله. جزاكم الله. Anwari. نعم. Konnate. Am konnate, konnate. والله شرفتمونا يا شيخ، شرفتمونا. شيخ حجاج، وعليكم السلام. Iyo, iyo, iyo. إن شاء الله. نعم. السلام عليكم. حياكم الله. نعم. السلام عليكم. إلا، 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 إلا. الحمد لله، ما شاء الله. حياكم الله. شكر الله للجميع. وعليكم السلام ورحمة الله. عليكم السلام. Lahu. Wa narikata akhinu, nukuta tumundi ken ɲa ni fawaidul ihsan. Fi sirontaxu fayda be ga. Sere be ga sirono kata soronŋa. Tan nabure, tan tuwaxu, tan pakkile, tan fi sirontaxu nta. Fayda be ga yi, awwalani hohana, imtisalu amrillah. An da Alla ɲamari xannen sigindi. Bo Alla nti wa ahsinu, xa siro, an ga siro baane, an da ɲamari xannen sigindi. Est-ce que golle wano a ga n pasu ko men da nan xoto, nan kamane ɲamari xannen laga na sigindi, a xa ga nta. Alla ga na ti ke dabari, an da dabari, gollen ju ho sire ni ke ɲa. Wa thaniya, hillandi, sere be ga sirono, munna be ga siroye ŋa, munna, lagar ke be axnu kenni, al muhsinu yuhibbuhu Allah wa yuhibbuhu an-nasu kama marra. Sere suru ga sikki, muslimon xibaru, an da mugu de, an ga sirono kattiya, furun tuncinde, furu waxarinde, girnan xenne, an ga sirono katta soronŋa axiro, an na tu nanti, Alla nan xanunu, a soro ku xa nan xanunu. Soro ku nan xanunu, a sabu ni sabunu hillo wa. An ga sirono kattiya, ke ɲa na sabu, i nan xanu ti ken jabu. Hillandi, sabu hillandi, Alla ga na sere be xanu, a na soro ku obligé ne i nan xanuwa. Donc, sirontaxu, munna hillandi be ga yi, Alla nan xanunu, soro ku xa be ga ni xadi i nan xanunu, a yelli Alla ga no xanu. Wa thalitha, sikkandi, anna al muhsina yastahi minhu an-nas, wa ghaliban idha shafa, yushafa. Sikkandi, sere wo sere ga sirono soronda, harama ɲamunan. An ga sirono soronda, a ga banga be, an ta gilli do hoy, an ga kontonay. An ga na daga soro ɲaga, i na an ɲagande ke wuttu. An ga ni xanjo, i na an xanjo ne ke ragana. Bandoni yogonu hali, polisi ga na laga, an ga na kun xiri, ga ni xiri, i wa ŋalla. Parce que a sirowa, an ke ŋa ta hu wuretu. Soninko ma ti hu, a yan kata u huda. Sere ŋa na ti u hu, an ga ta hu, a wa ti na haydume. Kiyani ga ti hu, a yan kata u huda. An ken kitten tanto gen cusana. Bandoni yogonu hay Alla kara polisi ga na laga, an ga na kun xiri, an ga ma mulli. I wa yimme kappan. A ga xalisi baane ke hay suma. Ke baane sirowa. An ga na sigi do hisu, hala maxu ke yagunanŋa. An ga ni xanjo kebe, i na wara. An ga na kebe mundi maxa, i na dabari. Sirontaxu katta soronŋa axlu, hari daba. I ti yaxare yogo de be kiɲene modinŋa. Ila hanni kina yimme lagin. Ho, modin ti kenni golle ɲa ko. A ti golle, a ti xalisi ma xoto de. Ko tagumme, ŋa tagumme ndu. Inda na sike sayi ga nan na kebe rano xon. Ina kenya son gonna ke tagumme. A ti na sike tagumme ɲan xoto. A ti xa mo man na tagumme, a ti jarinta busi. Kello wa kitene. Walla jarinta xati, pardon, jarinta xati. Kollo wa jarinde kamma. A jarinde. Allahu akbar. An ga du hon toxo. An ga na hon toxon ko, a da photo, a da yimme. Inda ba, wa sam pakati jarinde. Tu vas bien, on est là. Ma ke, parce que nda toxo ɲa ko. Hari ŋa na ti wacca, jarinden photo n fayi. O ti, a ko in xa na hay, ko in xa na hay. Xambor di lande billahi ay me ga na xa yere. Xirsuni haqu toxo. Holla xunga bona Cheikh. Hay me ga na xa yere. Wona holla xu bagandi yere. Ani porto ndano. Ken ay me gariya. Yo bori binamba. Idan, agnu. A ti jarinte xati, a ti ha, a ti o kina kini Allah. A da heyre ɲaana daga xa ɲaana yogo tirindi. Jarinta xara xande ma sere wara xetu. Yogo ti ha, i ke o hora xetu. Yaxare ndi haju. Pa, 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 pa. A daga heyre ɲaana yigande lo xolle. A daga taxu jarinte ke, jarinte ke haynata. A da xollen taxundi jarinte ke de mungure. Awra daga. Jarinte ke de nanti kede. A fagari ke fo ɲa kini yire mungu. A daga xumbane xadi a ri. A daga gandin taxundi jarindalle mungure. A jarindan na famu nanti ke. Daba hari de gana. Amma ri gandin kirisu a gana ro kan noxondi. Farenna ko saka. Inati ana annabu. A gana hana ke minindi ba. Sere be gana hana a wotu wo. Kundu ɲaana bida sikir ga bande a garini. A jarinde ke falle moso. A masa go kate na. Ko he, yadi mini fonne, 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 fonne ya. Bito sikina xati koyenga ti mene. Adi ko dalle melli. A taxu jarinte ngure. Curu, curu, curu. Vu a daga. A di xaramoxo jarda xatin pay. A tanna ke kita kan moxo, a bugu ti moxo ŋa da su kollew. A ti ke hay jarinde ɲa su wa kanne, an ga na len an na kita. An ga na hankina len an na kitana. E ke ma kini moxo di ndi. Ma kundu heba. Yo ga hankina ɲa ga mbunda. A ga nta munda an ga na tindey. Buti ke hay Allah mbaka. An ga na gani kine ŋa munda an ga na ne an na kita. Xa ga nta xote ke ya munda physiquement. An da munda an ga ntindi ya yimme ya. Lemine ndi na xaramoxo, i ga tagi sungiji kagu ɲaxari bana. Telima i ga nta munda. I ga tagi sinŋutu. A ga di gollan caxundi kamma. I butte ke bi. E di. A ga masa xonna ga maro ɲi ko kam. A ɲa xeɲa. Naam. Ken bire a ga ni hi surontaxu. Wa rabi'an. Hi naxatandi be ga koyinoyi. Hi surontaxu nan di mun na hanŋayi. Sere be ga sirono soronda an na misilimandu a ŋen kitta. Sere su ga sirono. Silaminundu a ŋanda. An ga naburen kinni Allah, an ga pakkatin kinni Allah, an ga soronde mana, muslimun du an ga ndanganiya, kundu an ga ma ho jabal ho jabine. Wa khamisa, fayda karagandi be ga yi, nanti siroye, a fayda karagandi be ga yi, a ga banga be sere su ga sirono katta soronŋa, Allah sirono kattan kamanga duna a do laxara. Allah o ku a na tambu tugana tambu bure, xa Allah kembe. O ku wo mungunu seren bi bure, Allah nta mungunu sere hi bure. Sere su ga sirono ka annabi ɲimmen ti, wallahu fi awni al-abdi ma kana al-abdu fi awni akhihi. Mama ke ɲa. Allah nta gilla gi komen nemana, na komen toxo a ga i kappalle man nemanden noxondi. Wa sadisa, hi tummundi, fayda tummundi siroyen ŋa, a fayda tummundi, al-muhsinu qaribun min rahmatillah. Hi sire ɲaŋana, an do Allah nema kentinta. Awre ni an do Allah ŋa n xata, an ken na latu, ma kundu e Allah nema, an do inna rahmatallahi qaribun min al-muhsinin. Wa sabi'a, hi ɲerundi, al-ihsanu wasilatun kabira lil mujtama' fi ruqa wa taqaddum. Hi sirontaxu katta me, a ɲaana sabu xoore yi, o kafo ke na daga kala. A ɲaana sabu xoore yi, o na mi xanu. A ɲaana sabu xoore yi, a na xonnaxu laga, a na bogo naxa, o ga na rage nan ciro katta me. An da golle moxon fahamu de. Yelli Allah ga no warjaxa siroyen ŋa, katta Allah yi a do katta soron ŋa. Wa famina, sabu segundi, al ihsanu, hi sirontaxu, a ɲaana sabu ɲa yi xonnaxu be ga seren giji mendi a ga bakkano. Seren ga na n xoni, nan cage, nan xoni, nan xoni, nan cappe, Alla ga na kambu. An ga na siro katta i ta axinu, masha Allah, la quwwata illa billah. An paga dara ga na maraku. An paga da kita. Hi sirontaxu, a na seren ɲa na kome ɲa i seren da. Seren ŋa kanna, seren nan cagu sere o sere, a ga nta be ga sirono kattan. An nan cagu sere o sere, a ga nta be ga yaxunan. An kanna kamanŋa. An ga siro katta seren ŋa ta, hari xonnaxu ɲa ga na ɲi a maxa kattanŋa, an ga, awa, kono kene Cheikh de, fa jaxasi de. Aya. Naam. An ga siro katta i ta, an na marana. Hari an ga na mamandiya. Nti Allah mena kundu a jalla wa ala. An ga na himbay, an ga na Allah kuta, an ga na tuli katta Allah. Man ta golo ke mulli ngalla. Parce que an ga siro katta ya. Ey naam, surtout ma ga na ɲi a kama ɲaxandun bundi an kusa yaxe mura. An na mu kanda nda Allah ɲaga nda maxa yaga nda ma kalle. Wa kadhalika axinu. Hi sirontaxu, a na tuwaxu njidiniya, a wa na bure njidini. Tuwanan pi sirontaxu ni kande, an tuwaxu an na sanki, an na ko, ma kundumpe. Nan toxo a konno fo an kappay. Banna, an xa hi sirontaxun ni kandiya, an na nabure laga, an na naxa Alla kille, an nabure ke ho kappayya. Malaikanu ɲandu wa ŋa soxoba wo soxoba hari xumbane halle. Allahumma ati munfiqan khalafa. Allah, sere be ga kuyindi, an na ho saga batte. Bane nati Allah, sere be ga di xallun taxundi, ella ŋa na kasara jambay. Kutungane a ga na kasara ngide jiniya Allah, Allah gada. Walli na mullin kurinta ho kon. Banne ga wari ke ŋa na kasaran kita. A suwa faten nan kallay. Koni ku xasinu andu kunta burni. Andi mari xa. Nke toxondiya, an toxondiya. I ga tala alimalu amilene ya. Lenka wayere xumana wa dore daru. Anjino kutana. Anna kera an kelunga. Wanari kata axi nuguta ɲerundi ke ɲani. Al asbabu li mu'inatu ala al ihsan. Sere be ga na pare keta, an na hisirontaxun dabari, kan cabunu xa nan demana, an nan katu hisirontaxun dabarana. Bo tuwanu ku moxo ɲa hay ke, i ga na fonko nanti keni xeeri ɲa, i na killun kinoyi, killu benu go demana, o ga katti dabarini, i no dema xadi, o ga na dabari, a ga toxo kitte ke di a maxa bono. Sere be ga na pare an nan ciro, An na hisirontaxun dabari, tantuwaxu, tannabure, tanpaxile, tancaha, misilimon da, gella ɲimme xabila, nan daga wara silaminin kutten jullew, jarande, kendi xa wara, xaranŋunde, kendi xa wara, kesu kontene ke hini siroye ke ay, killu benu angi batta, iragande mana an nan ciro awwaluha, توفيق الله للعبد، توفيق الله جل وعلا للعبد. Alla ga na komen gemundi sahaba. Bawo Alla ga ma n gemundi sahaba yi hohodi, haranga na sabunun cu kita. Est-ce que Alla wa dabarni? Amma di soro hilli, i su na ro maysinga. Ke bana genno hohonda bakka, ma taliban cuwi. Soro hilli, i na ro maysinga, walla an na ɲi maysi ke yimme wara, modi ke yimme remmu, modi ndi bakku, an na hoɲi, a ra maysin xaranŋundini, homa hohotu, bane ke wano, ma kacci katten. Nama go xirisenga Gabu, Senegali Gabu, a ti jagana sinnam, a ti sere ke be daga Kongo, a do Kongo ndugu ɲalli. Awroni mani gabe daga Kongo, a do xari simma Kongo ndugu pembelle ku bange, na di Kongo ndugu. A ti gabe daga Kongo, a do Kongo ndugu ɲalli. Ana ba, donc sabunu ɲana no ŋani, Alla ga ma n gemundi sahaba yi ta, Alla nda ɲana hisirey. Yelli Alla ga no gemundi sawaba ŋa, on ga du sirono a i soron dangani. Wa thaniya, sabu hillandi, kudo, masha Allah, la quwwata illa billah, seren nan ga du sirono, salahul qalbi wa sadri. Seren giji me ŋa na raga nan ceno. An giji me ke senne, an cendo men cenne, anta honna wuretu, anta hasida xutu. Billahi Alla ga da dunge, an gella wasirono. Hasidi, ayi, bisen xonne, xonne. Ke ŋa ma kori, ke ŋa ma kori sonko ɲambo gan kandi, intan fati, ma an jikkiro, ken ciro yedi. Sondome ŋa mexeta, golle moxo mbono. I ti Luqman al-Hakim, alayhi salatu wassalam. A ga ɲi golliɲa ŋa i patron maxa, a tara kota ye gor daga 10 kari. An na hay 10 ke tin kunturo hilli be ga lingonta suwa. I gan cenonta suwa, an ni berinŋa. A ga daga kari a do nenelli, a do sondome. Kama ɲigonti, an mu ko o kallu ngara wa habba. Xumbane, a tan daga 10 tana karana kari. A ti daga, tin kuntoro benu ga mexenta suyi, i ga mbexisonta suyi, an dilli, a do nene ɲalli xadi, a do sondome. Kama ɲigontora kunduxa. A ti sende sondomen de nene, ko ani tiyen cunoxu senne, gelli gana seno. I ya ni tiyen cunoxu mexente, i gana mexe. Sondome ŋa mexe kenta, maxa n jikkero ken kama nan tawa sirono. Wa thalitha, hi sikkandi, al imanu wal yaqinu bima inda Allah min al jazai. An caxunten ga yi nanti Alla ti sere be gana siro kattiya, i nan tugana. Ke dan xana xun gana maxa su, billahi an ga sirono. Ke dan xana xun ga nda maxa, Alla nda sirono. Wa rabi'a, sabu naxatandi, ma'rifatu dhalika. An ɲi an tuwaxu ŋa yi, nanti siroye, baraje ɲaana yi, a na ɲi an tuwaxu ŋa yi, an ga da xara, walla ma tuwanu ŋa daraga na ko nan da. Wa khamisa, karagandi, musahabatul musinina, sere siru, nan toxandi ga terere, an xa ɲaana. Haranga na kame sere buray, sere sirondi ga dome, a ɲaana. Wa sadisa, sabu tummundi, a gara wande mana, an nan kadu sirono, a ga nani an ɲimme ga na ɲi tampiyen di soronga siro kattanga. Ken di ma kita maxa hataji kawande. Ba ɲimme ga ɲi moxo be an ŋa tu. An ga na ɲi tampiyen noxondi, soron ciro kattanga, an ga na sero a ga tampiyen noxondi, a ga banga be, an ciro kattaya. Wa sabi'a, sabu ɲerundi a gara wande mana an nan ciro, addu'a. An na Alla ɲaaga. Nanti a na ɲa sere sire, bo hohona Alla maxa. Sembentodi, hohontodi, o jikken na Alla sage duwanŋe ke. Wa kadhalika akhirun, ɲerundi, a gara wo seren ne mana, ey, masha Allah, la quwwata illa billah, an nan gadu sirono, an ga na tu nanti hi siriɲanŋe, junubu a daraga nana buruxa. Xo gara ko nanda halle moxo be. Ari inda Ibn Hibban fi sahihihi wa sahhahahu Shu'aib al-Arnaut. Nanti Bani Israila, modi yogo wani 70 sine a ga Alla batta, ama Alla kuta hari kota ba. Kota bane ke ta bugunde kandi. Abu sa yaxare go. Yaxarin parambare a jarabay. A da ɲa do me koye, i ga Alla kuteyen kama, a yaqqe xa he. I ti be nda ti yaxarin pi ma ke baga, an na ti an ke ɲa ma ke baga. Yaxarin pi ken do hoho baga. Muhammadu Saxo ti haqqile an da hoho mara, xa yaxarin pi an da haqqile ke mara. Dayima ken haqqile ngam. Modi ŋa 70 sine, a ma ro Alla xose, a ga falte, a da killen ŋara. Koye, a do ke yaxare ga dome, i ga Alla xosen kama. Bon, a daga, Alyatimu ŋa kompe be di gidi kahume dingira be. A daga du wara Alyatimu kuwana. An ga du Alyatimu Alla hinneniya. I habanu kara, lemunun xali ma balahi, noxo malaikan nuwa. A daga mullin caxu kunyana ga ma Alla wa hinneni ga ti kun jabu. Allahu akbar. A xusari keta Alyatime ye ga wa wunu, dulle ŋa yi a ga ma yige, tufulle ŋa maxa tufulle, nda tuma waxanne, sanginte tufulle. A xusa bagandi a ra kini Alyatime ke a da yiga kuru. A ga saxu wurondi modi ke, a ga saxu wurondi, a xusa faci do xen kon noxo. Wallahi billahi. Ille ŋa kare, i ti xirise ŋa, il est parti. A fati. Jibiru yanqa katti i kiye ŋa nabi ɲimme. Nanti Alla tina ko nanda ke modi kundu sasa. A ga da 70 ke sine be ɲa ga Alla batta. A do ke yaxare ga ɲi dome koye Alla kute, koye ke Alla kute, ke 70 sine baraje, a da su bonondi lew. An ga na Alla ken paga tiga hunje sira an ga na Amadou Bane ga hay kutuku. Des fois day yàqu de, yaakaar naa ma kenn. I bonno Cheikh, day yàqu. 70 ke sine baraje, a su bono pew. Malaikanu ga na raga, Alla ti xa da mulli. A ga na tufulle ke be kini, Alyatime ke wuri. Xa na ken xa do ku xenje. I ga di xenje, tufulle ke barajen xa na, te koye ke junubu la ga na jida, Alla ti yampa maxa na ga arjan. Sabata fi sahihi, yaxarin sunkurunba yaxare, a ga ri xullen ŋa daxu ŋa daraga na toro. Ama i muxuɲa bogana ji mere, Alla ma yampa maxa. A yampa maxa. Ken ko tan bagira walla, Yasin Rusudi, hafidahu, rahim, isma shaqafati, walla biran. Ala qayd al haya? Rashid Rusudi, hafidahullah wa ra'a. Nde ken ko na wara a vidéo ama qala. Adi Sayyidina Umaru ga fati, radiyallahu anhu wa ardahu, i ga tirindi xibaru ɲa kambo. Ati alhamdulillah, ga jema Alla wari hinu ŋa i killellingo. Awa kayini sabu gore be, i killenga ne o tayi Alla bange. Iri lemunu ɲa i kota yego, i ga da yelingen lagana yetu. I ga sangana tayi, i da kaccen kutu a kampi a daga Alla ti Umaru, o ga dan ka kaccen kutu an ta bi. Garja. An ga ti kunni mubashirina ɲa bil janna. I jar janna loyentu, xa sabu benu ga kapay, awa ka hinay ke. An ga siro katta soronga ta, Alla siro katta ŋa jalla fi ulahu. Wa kadhalika akhinu, ma sha Allah, wala quwwata illa billah, fayda tana be gano ngani gadi, kudo, seren nan siro, kudo an nan katu sirono, sabu tana be gande mana, kenyani, an ga na simme nan tanke mpayi ki ali hala be di kundu. Alla siro katta ŋa Cheikh. Alla ma siro katta ŋa. Billahi Alla siranda. A ga dan daga yimbe. A dan liti, an ci hono ko timmante. Tonŋu, o toxo ɲani soro tusuru, fana kariya munda. Tusuru an na sere a walla nga ma koringa ɲana kariya. Xa nga na taxu fonde nga na pakilen kiti. An na tonti vraiment, franchement parler, Allah, il est gentil avec moi. A ga nan pinki sasa. An ɲa xenna muguti suma jabari defar rafeti. Ken nga da wariya. An ga maxa wari ga. Doro kebe gan xanne, a bambure ɲani ma banjire ɲani. A ɲa nga ho walla. A ga da yaxo hilli kinan. Toru hilli wanga. Ay, Docteur Hassan Yaqubani ma. Misila da gentu wana bega. Wa shaban. Des munga hamana ga to hinten. Hafizahullah wa ra'ahu. Qardawi hede, ma Hassan Yaqubani. Funnan kay kundu. Ay ndege su, sasa ke aro kore li wani. Anda ba, a ti i ga i ma hakkilen ne man kufa. I ma da mi Alla kufa na abadan. Nanti Alla nuwari, an ga da hakkile kiniya. A ma wuri, a ma wuri, a ma wuri kilu ke kamana Alla ma mati hakkile nga hari kota bane. Ma kota bane, i ga daga ta awanga jamane yegoy. I ti n daga tu, i n da jarera, i n dagi hay. I ga ro keta. O jinna nga tuku wa soro yono, suga me kam. A ti yaxan nan lem paramparani ke, a xoro a xuso. A wuru kattiya, nan bugurini kattiya, nan gemiya. I kala be gi yin kolla, a di kala ke buguri yin kolla, nari yimme yin kolla. A ga duguta, a ga bore ya, har ma ko su kane, ko ama ga da sara mo be. A ti ti, alhamdulillah, jaga hakkile ne ma xore. I da hakkile ne man duken gota. Har bare me, mo gondam yugunu hoyi. Ne ma kebe ga maxa an da tunu, mangana sere wari dimma kebe, ame ganta maxa. Tayyib, an ga na simme ke ga ma agnu, ke ɲana sabu ɲaga ne mana, Alla ga sirono, an jarno billi, i siro kattanga. An xaranmoxo, a siro kattanŋa, be ga da Alla ga nan mara, a siro kattanŋa, an paba tugunnu, an gidanu. Ken biran kunda, an ken da si moxo kunta munda. Sasa nan ga tini, yes, wallahi ko ɲi munda. I nan katu, i nan mara, an na dolli, an na mexe. Yaga an ke maxa hi bure, xa hi sire ɲaana. Donc, an ga na simme ke sasa axinu. Ke na ɲaana maxa sabu ɲa yi, an xa ga soron nemana, an na siro kattiya, an menjaŋu, i siro kattanŋa, an kallunu, i siro kattanŋa, i hore, i da kutuba kadu i na kinanŋa, ti xanuyen do jikken do saxiraxu, i ma siro kattanŋa, an xa n siro katto xa yi, an nan balle hawe, Cheikh. Maxa toxo be ga na kane ta, halle hayya. An xa wa soronŋa na siro kattanŋa, an xa na siro katta soronŋa. An ga na i simmine ke yi, ke nan demana, an ga ra gede nan ciro. Sabu kabundi, a ga sere be dema, a ga n demana, an nan galu ɲaana sere sirenŋa, an nan mungu soro ku hi buru. An ga ma mungu soro ku hi burunŋa ta, siro ya na wala. Yo, Luqman al-Hakim, i ta tire min na lemme, mungu hinu hilli ya. Hinu hilli, maxa mungu kunŋa. Hinu hilli, maxa saxiye hinu hilli kara. Lemme, maxa mungu Alla yi, maxa mungu kalla yi. Lemme, hadamaren munga da hi bure be dabaranŋa, mungay, an ga ma mungay, so Alla nta xa siro. An ga da hi sire be ɲa soronda, mungay, sino an kawana ya. I ga tanna maxa saxu hinu hilli be, hinu hilli kara, maxa saxu wandi yugo suyi, wandi yaxaren kara. A ga yego a ti di kapalle manxiri, i fa gar namba, an ga kanŋa ba, a ti nta kanŋa de, i dugu ndari bire de, katta kana ndari, o na me ɲino. A ti ken kunawo, amma saxe illo an kandiya ba, a ti saxa ngari, i ma saxu setane. Ma ke. Hillandi, maxa saxu yaxarenŋa, gundon kara. An ce kiren cu kini an ga gu yaxare ke xura. Bambaru matan nan diya, mbure be njugu ka, saxura. An ga nan kite jaga ɲaxa, an na ti kite ɲin konne kamma. Nan cutu lew, lew, lew. I ro bangare waro ga dononŋa, yaxaru kure ga nta kawanoyi, xoy ga na yere, i wo secret, yeddi su, 1500 euro. Aha, xa kera abe ŋutulli, arawa ɲini, 2000 fara xulle hayi maxa, hankente gundu sutinŋa. Farancinko xa sire, i xa sura xatiya, i na ji tawan taxunu be. Xa do ndi mbilte, an da mbilte, gundu sukinŋa an ŋa tu. Ken xura. Donc, ro minŋa, a ti maxa saxu yaxare suyi, gundon kara. Wa ashira, i tammundi, kudara ga seren nemana, an nan kodo sirono, an nan maxa ɲa dunan xannanan xore. Sere be ga na dunan xannanan xore ŋa, a ra nta sirono. Bawo siroye ke, an na ho bakkan pakati ɲanga kinni soronŋa. An na ho bakkan na bure ɲanga kinni soronŋa. An kin xa dunan xibare, gobbe a na kamma. Alla nda sirono. Har an ga na xanna ndanga dabarini a de, an ga na simme projet yogo i tam, an na ŋusabat. An ga ma mulli hari Alla me farlanu ko, Alla nti kinniya, France yoro ken ko nan kaso ken cine, i wo nan ŋa traite, na litaxu kara, sino mani daga kara, sino tummi, a traite ya. Xa singarono kontum, nan daga waka, nan daga kaydi sironde ŋa France. Alors, il s'est passé, lemmen dara haba tugun, gidan lemme, a timpa tugun. Komi an kontu keni yama. Bon, masha Allah, la quwwata illa billahi. An kontu ke wacce million 10 way. Are yamma hiji. Anta hay hirigi malla wa hiji. A ti lemme. Amma gare ko de xa. Awa, il est parti. Soni higa tan ngani xa. Aga boga maxa kun. France xanne oui, mais, il n'y a pas de mais. Si c'est oui, c'est oui, ou bien c'est non, c'est non. C'est vrai, mais il n'y a pas de mais, mon frère, il n'y a pas de mais. A ti lemme amma gare ko de xa. Alla non so yugunu mugu. O kuma gara de xabari. E xabari wani. Xabari nta an ga ma gara keta. A ke nan dirki kahino kuma ga ma gara. Ko kuma gara de xabari. Il n'y a pas de xabari ici, mon frère. A ti lemme amma gare ko xa. Nda xube go wa joppa tagande, xube ke a kuti. Ko ma to na bili. Baga mun da ma cenna daga Kenya. Bili. Waga, na daga hiju. Andro ngadi waga. Soninko n xa ti hinkinte, maxa ti xumbanen purtene ya, gesu ndara ganda maxa. Alla ndara gana. A yille kara 3 mois, il est parti en grand vacances. Illa. Keta ke kamma timme, hijum baga da hiri melew. Amel le mine tona Fransi, nanti yo baka Fransi ndaga hijunga, Saudi bange. Kembere kaya kinta maxa, kembere Fransi nugu, i wanga la kamemo, Alla bakka kamemo. An na daga hijunga, Alla bakka. Yo allonte keta de. Alla ga ma ande ma, an pay kiran canu ngala dononya. Ndi da gara Mamoudou jiminde ɲa. A do gana habi. A ga daga Faransi ne, go nan daga salli soro ngano tarawih. Bo keta, i da biyen kutu nan daga hijum. Ka hin dama. Ari nde, aro talibe yego, Faranjanu ndandarono, wala magri. Ngere se ma Qur'ana, ala yan kandiya. Aéroport ke. A ke ga tawo hata. Ya Rabbi, ya ayyuhal ladina. Nde nda, ya ayyuhal ladina sirde. Qur'ana nta ma yan kandino, nge ma saxe. Farajenu nta nta ro no mi gana biye ɲa wari nan ti a gana ro anda ida biye, kali wonde biye ngudu idari, aro, kembe la katuro. Kilimine sare yi gidayi, atiya munde indiga hijunga ka goren. Ka haji kan tamaxa. Giden darangani yo kone, ko yawa saxum mani. An gana hi soben kita kungo ga ku baktaran binu, mala hi loxoye, an doro ngani. Sirina giri tande ga hijunga, ku baktaran binu, ara kenya baktaran binga. Igo gede ga hijunga, di ke ke kande ile ga hijunga ta. Ara ga hijunga rinde, idan darono. A taxuno siri, tibabu ngana xalibe ŋutu nan diwan kay tin kinnanga walla inta kinnanga. Arante ho siɲe turnu kebe Alla ga ma duŋe. Walla la, a ga dalle de kille ngara dangani aro. A ga ro, a ra xasundu golli, a daga vacances ŋa kara 3 mois, a fati. A ga maxa hiji, fare makara. Sere su ga ɲa hamiran xore ŋa duna noxondi, Alla nta sino kata hadamaxu ŋa. Nuxu talagare, a xa jaran baga munde en kiɲe fakati mosoy. Nuxu talagare, hi sirontaxu mbono en cabunu. O Alla ti man jaa bil hasanati. A gan xenpe ta man amila saliha. Sere be ga na golli sire ngoli, a gan xenpe key, o kiluno ta xatiya, sere be do golli sire ke ga na ri. Na golli sire ngolli, ken ta xoto de, an na toppita an da daga Alla bane. Gemi na buriya su, na buriya su, an da ke ke su ga na kita, a da su na ha. Ama su na ha, tuwaxu ke me xotte, kebe su ga na kita, a di na ha. Amina ha, mare, kebe su ga na kita, yogo mare ɲa ŋa maxa tora ɲa, o ga taxu axinu kebe kamma. Ke siron taxu ke, o da kiten ŋari, na nonu ŋari, sabunu benu ga ɲaana sabu wa sere ŋa na hi siran dabari, an pi sire ŋa bonno, Alla ga no tanga, ko hana arridda yertediye. Sere ŋa na ti ke bogu silamaxu. Silamaxu ke yallo i bogu, a ga da ho ɲa sare, a sallu, a jakka hijunu, i su ɲeme pew, i su bono pew. Walaw ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Wa thaniyan, hillandi ŋa ni kebe axinu, masha Allah, wala quwwata illa billah, an ga na hi siren dabari, an da faren killen kamma, yani bid'a. Be na bidi an golle an ga na naxa hande ba, xaranŋunde ba, da'awa ba, salle ba, hijju ba, bidiya ɲagane tan. Ay sa ga na ŋa de, a bonno, Alla hamminday. Wa thalith. Sikkandi, adamul ikhlas. Xalasi ga nta gollen. Association golle. Ken pagaro kudo en di kati ano président. An pagaro kudo nan jakki nan diga. Bannanu ŋa di an ga na kiɲa gundondi nan moxon ko. Ken xa hoho min gari, i nan ŋa landa ga na far, mangara ga ma kawlaxa, a na hantere ga na baneya. An ga na dugu taga ɲi lo jurunko, manga kori gilla batte. Inda mundana hoɲa gundondi. Xa hoho gani i bangandangolle, a da juman jigindi, i ga ma kori kenanga, attention, Cheikh. Ikhlasu moxo ŋa ya. Hilla kappentugunne ɲaani. Du koyintaxu fonnero ta, golle moxo mbono. Ko lemine ŋaro misida noxondi. Na raka nu fili salli. Xirxirti wa taxulu. Iti lemine. An ken talle moxon jironi ko. A da xa gen baba. Nci munde xa hay kun. Ando Allah na Cheikh. A da baki, a da kin baga genda. Nan cume kono kuda. O man dirindi an cume. A ga ko yaxare. An ga na tara. Henda. Anda an ɲiga nelu. Ke, mahari timeray. A da time ɲa hay. Maxa dangi hakkan noxon. Xa ga kontani ya keta. Wosiyen lo ta, golle ke sagena ŋa. Allah dali, ana aghna shuraka ani shirki. Wa rabiu, naxa tandi alimannu wartinde. Ngana honya soro nga kamana warti. A bonno adi. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. An ga na honya serenda, an na ku sadaga ko, madi gella kama nga dar siga nga ni nan bisiri ngara. Ngara ko no ade. Kana tirindi, aro moxo Faransi kana tirindi. Danda ke, kaga ma ke xibare ngara, na tension ngal liga. Amma tension ke ngara, ke ma xura. Kana tirindi aro moxo Faransi. Ken na kaga na gaja ga nan bisiri ngara. Xa sere man bisiri ngara. Ama loxo, hari bane. Nan daga ko a halle. Njanna ke kini kariya. Njanna ke, njanna ke, ina ke ɲaxili warti. Association golle, an ga da na buri londino kudo, an nan li wartindiya, a mullin toxono. Association xose ngani sere suyi. Sere be garini, a nan do xalasi yemari, an gele jama ɲakara. Sere be garini, illi place mundiya, problème duro. Sere be garini, illi xalisi mundiya, inte wi hilli Cheikh. Kulla ngamuro ni ba. Examen muronden. Wartinde golle, a na raga na sagi batten noxondi. Wa kadalika, hi siren bono yen ɲani xadi, karagandi ŋa ni kebe axiru az-zulmu, toɲaŋunde. Sere be ga soro ɲa toɲana. An ga ra ho wala mera bara bonno, bo laxara kota, i ni wutan maxa, i ni saga kaman. Hi tummundi ŋa ni kebe, an ga na bure be naxa hana ga na ɲi halala ga he. Inna Allaha tayyibun wa la yaqbalu illa tayyib, Allah ke ɲa ko. Allah labante ɲa ni a senne, an da ho ho ragana ga nta ho senne. Yo, masha Allah, wala quwwata illa billahi. I da association ke taxuye kore kattay. A da i do Sise ɲandi ga mu Paris, Skype ɲi ndoti walla ma Skype ɲani ba. Killanta labene, killen ma hoyndi. Association ke taxunde mana, a koy gara ko moxo be, o leminu ku, axinu ku, yanda ke ragana fikira ŋaro kana. Sere hana be ga daragana kono da, sere gabe gabe da ko kilu maraga. I wa o tunan dima hibure ko, kudo na wasi taradere ta hakati baga ɲame. O ga da conférence be dabari, yeru Faransi, o ga daga, ma di kuti conférence hana ke, an na yille kate association ke, a taxu moxon cu su way, Allah ra ɲa wa xille Yusufu Samasa. Almaɲi, hedde kebe gano, a yani i manke. Allah ra tawandi golle ke. Cheikh Siliti Mera, hafidahullah wa ra'a. Yello gara muhadara ke forome tanda ko ni da, lemunu kudi ndirndi. Bon, modérateur in xibaru, ndi gara selli contacté, walla ngida Haruna Samasa. Ku hilli bane. Xaga na sere su kita, masha Allah, wala quwwata illa billah. I daga silli sagata yimme a ti xo lenki, i debe me ɲe ɲani, i wa ka hiɲe debe nkiri su, i ya ko Cheikh Haruna Samasa. Ama tore, an da ɲexo mbogu lasana wure. An di kini Huseniya. Hari bi, hunu ma da ti moxo ɲi soro Cheikh. Ma kundu he. Silli ɲa modérateur ba. Cheikh Haruna Samasa ɲa modérateur ba. A suni mana bane ko ti ke. Keta Allah ra ɲa golle ke ga sanki, a kiɲe debu yogonuwa, a kiɲe Angleterre, a kiɲe Allemagne, ngatu a kiɲe Mauritanie yimme, karta nu njobeno, ya haga kiɲo maxa yeren kunne xay. Keta ko samu ndo maxa, wona conférence ke dabari. Kudo golle ke na tallan sanki, Abubakar Darame, an ko wona ke, balu ke, hafizahullah wa lemme, hafizahullah wa ra'ahu, awa kahini groupe ke de mandano mpo xoronga. Yo, kembere ke talla do digamu ku kun takunya ke ay, muhadara keri yen cabun ken ni ke ay, o hajunga igunga, o hajunga yaxarunga, o hajunga ga duwawunga, o hajunga ga konsayunga, o hajunga ga kocunga, mage. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. حياك الله. الله يحييك شيخنا، شكر الله للجميع. الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الله. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وخاتم الخلق أجمعين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الله وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Akini, wala ti ga na wala mana, a ro ku me, wali jaman ti be to wa su ma mana ko Cheikh ne su ma mana o kare, o ma mana ne ka Cheikh Ali Dagana, wali ma mana a ga kini ma ke ko wala, wala subhanahu wa ta'ala, wali Dagana, ala ga no ne tin kana ti wa ko wali Dagana. Gani ko mo ro, ani ne ya ko. O digani ke wo tingana ke no, na gani ke gani ya ma ke yo ko. Wala ma na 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 ko ko man ne ma. Wala ga mo ko ko ke na wala gani ya ma. Allahumma. Kinna ne ma le, ni ko na ro wala kinna ko ne ko ko kan. Ba o gani ke ne ni ko ni ga falle, ila ti do do ko na ko ko ne ba ina. Nge taxunden na Allemagne, a soro jamanu su ga ɲi, nan daga gelle Amérique, nan daga o jamanu kusu, nan daga ni Espagne, France, association ke a tiye kusu. Alhamdulillah rabbil alamin. Ke occasion wa, Cheikh Dagana, ni wala na, kuro, o ga tuba, o ga diga, o se kamma, Sibiro tawo, o ga baraaji mungu moxo, bawo golle su ga ɲaana, o ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi su moxo. Donc, an ke o ga sere ko sere. O ma ro ko arabun ŋa, ro ko almani ŋa, ro ko sere ko ma ro ko sudan. O ko katte ni lo halo ŋa, alhamdulillah, katte ni ɲere, o katte ni ɲere, katte ni ɲere. Ken ɲa, o ma ko mo ko sere ko ni, a ga da yemandi ko da sa ni ba ko na. Ken ɲa ni, o mo ko ni hagaye. Imma a be so ko mbani. Innama sere su ga na sere ya na ke ku a na te ay bonyana la ne ya ni ina asan ni ra ko na ko Allah ko ne. Allah ko ne ya ni so ko mbani. Innama a su wani ya ni kini ga ni ga ko na ya ni ko alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamara, bismillah. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Wona har question ni bilu. Question bane, har question bane. Comme ni ke sinna jam ka na ko. Ken konne ka ka tiya soroma non. Sere su ga yere ali Allah na Allah subhanahu wa ta'ala. O ga na Allah subhanahu wa ta'ala kita. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala na no. Allahumma amin. A ga kebe ko aya ni sure. Bay ko sire tunde ga xoto. A ɲa n tebe. Harani me a ɲa n dusiyo. Harani a ɲa n dusiyo. A ni ga tin tege dusiyo. A ni me a n deberni. A ni kunna siro, a ni kunna na siro, a na ma dusiyo kita. Ma dusiyo be ni a ni deberni kunya ni siro. Kunya ni siro ta. Maxa kutoye wa yi ga ti fonna sira. An ga na sigowa, an da fonna sira kun ji kun kita. An na fonna sira kun golle deberi. Amma an kuto na ɲa fonna sira. Fota na ta su kun ɲa. An na jiro an do Allah na subhanahu wa ta'ala. An na jiro an do soron na. An na ɲi sigo. Fa ken ma ba ni. Fo sire ke be an ga daga nan ken ka sugo ni. Sere ke be jiki ni to ko ken na. Fo sire ke be an ga daga ni. Tan. Na fo sire ni daga ni ta ken. Fo sire ke xali me an sugo ni. Fo sire ci woni de a do ko i diga mun be ni no ma xali. An ga na ni sumbe deberi, an na deberi ti Allah, an na maxa deberi ti dukoy taxu, an na maxa deberi ti namungu, an na maxa deberi ti na laxami, an na maxa deberi ti harba. An ga deberi ni Allah danga, an na deberi ni Allah bani danga, an foto mun ne Allah bani. An ga na deberi ni Allah ko men danga, an na deberi ni Allah ya, an do ko mun a ga menya Allah bani. Ke ɲa ni siroye ko. Ke ɲa ni sere ke ni sire de bari an ɲa ni ya ni ma an ko sire. Na ko ko sire ke a ma siro ni. Na ko ko sire ke a ke ni men sire. Idan ke ɲa ni mani me a ya na du de bari ya. Fo sire ke be an ga de bari. An na ken fa siro ni. Fo sire ɲa na de bari an ni len fo sire ke fa siro ni. Ke ɲa ni, Allah subhanahu wa ta'ala ga no siro ni. Allahumma amin. A ga no na siri ɲa na. Allahumma amin. Allah subhanahu wa ta'ala ga no taga o ga ko sire de bari. Ke ɲa ni Alquran no ma, a na ni siri ɲa na ko le ko ni. Alquran no ma, a na ni siri ɲa na ko la. Alquran no ma, a na ni ke ni siri ɲa na. Allah subhanahu wa ta'ala ke diga mo Alquran no ma, ay, a ba ko ni nan siroye ba ni de. Hada mare ko ni ma siroye. Ay, an ma siro harba ni ka. Ada ko mo na bire nan di ma har ka. Ma har ka ni ga ko sire be de be ko sire ke ni ka. Na ko Allah subhanahu wa ta'ala ki sire na inta ga ni mo ni ke be. Ina tugana tugani ko cimande an ga kebe de soye. Ke ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala ga no sura wa no an ga no.